Bostandık. Bostandık. Zan yok. Ağayın. Özgerisi özüm jasamızak ışkım jasamaydı. Sottan kanatım da bosatılsın. Bükül әлем görsün. Bükül Қазақстан görsün. Biz halkaralı uyumdarga şığamız. Sebebi bu jerde müldem zan, müldem tertip bolup jatkan jok. Мамбетова Ләззат өйткер қатысы жоқ, қолтанбасы табылмаған, акиматқа кірмеген, жаппай шеруге, тәртіпсіздікке қатыспаған. Прокурор жағынан осындай соңғы айыптау актісін бере отырып, олар соттап жіберді. Белсенділігі үшін ғана соттап жіберді деп ойлаймын. Себебі бірде бір айғақ, бірде бір дәлел болған жоқ. Ол өздерінің де куәгер емес, ешқандай видео доказательствосы бар. Ay, hadi ya, bana sen ayı yaz.